Tenemos detectados, pues más o menos estamos recibiendo entre 5 y 10 denuncias diarias de maltrato animal. Muchas veces es algo que se puede solucionar únicamente dándole a conocer a quien tiene su mascota, bueno, al perrito, cuáles son, de acuerdo al código reglamentario y la ley, el trato que se les debe de dar. Y en otro caso sí amerita pues llevar el caso a hacer una denuncia ante la Fiscalía.